Eñin ej leplep eo ṇe. Eñin ej Naomi. Hotel eo me rūkaki ro rej kiki jān eo. Hotel eo rej pād ie ṇe. Juon jikin eban eṃṃan. Ribeye eo ṇe. Ṃōn ṃōñā eṃṃan ṇe. Rūkaki ro raṇe. Rūkaki ro im tikōn ro. Ejjej. Tok, tok, tok. Eñin ej AJ. Imaroñ in ba iar selfish, iar ḷōmṇak wōt kōn ña make im jab ḷōmṇak kōn kōrā ippa im ajri ro nejim. Amen. Eḷaptata, iar jab kautiej Anij ilo mour eo aō. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ālikin aō kar katak kōn men in, iar lukkuun dedicate eō ñan Irooj im joḷọk aō bōd ippān Irooj. Im kar āindein eṃōj aō joḷọk aolep men kein kōnke ij jab bar kōṇaan bwe in wōr juon men ej itok im kōṃad eō jān aō kōṃṃane jerbal in an Anij. Amen. Kōnke jerbal in an Anij ke elukkuun eṃṃan. Ejjeḷọk juon jerbal eṃṃanḷọk. Ikōṇaan bwe kōjeañ en lolok juon pija. Jerbal in an Anij āinwōt wa eo Irooj ear ba Noa en kalōke. Amen. Im an Anij kar kūr Noa bwe Noa en kōṃṃani men kein, ekar kōṃṃan bwe focus eo an Noa en pād wōt ilo jerbal an Anij. Ta eo Anij ej ba en kōṃṃane. Raan otemjej ej eñtaan, ej kalōk wa in, ej kōṃṃane ta eo Anij ej ba en kōṃṃane kōnke ewōr juon jorrāān Anij epojak in bōktok. Amen. Hallelujah. Im kwōjeḷā eḷak ṃad im eḷak kōṃṃane jerbal in, ebar kōṃṃan bwe ro nejin ren bar jerbal ippān family eo an. Ta eo ear waḷọk, raar mour. Ta eo kwōj kōṃṃane ilo aṃ mour im jerbal ñan Anij, kwōj kọkoṇ kwe im family eo aṃ for the second coming ak rapture an Irooj. Amen. Hallelujah. Kwōj jerbal, kwōj bar kipelel, kwōj bar bōktok bwe ren bar kōṃṃane jerbal eo ippaṃ ilo aṃ kōṃṃane. Amen. Ekajoor, amen. Rainin ke iien bwe en ḷapḷọk ad roñjake naan in Anij jān ad roñjake naan bajjek. Ñe jej alwōj im itok limood ilo juon pija, kwōmaroñ jijet kake jān jibboñ 24/7 ke ta? Selfish, selfish ilo telephone. Im men kein ke rej oktak kōn Anij im Irooj ioon mour ko ad. Ejjeḷọk iien ad prayer meeting, ejjeḷọk iien ad jar. Rūkaki Ned ear ba koṃwin jab ṃad bwe koṃ naaj deḷọñ ilo katok. Kōnke iien epaak im katok. Koṃij aikuj in iọkwe Anij rainin im leḷọk mour ko ami bwe en kōjerbal koṃ. Ekwe jenaaj riit ippān doon, eñin bok eo āliktata ej Kōnke Baibōḷ ej kwaḷọk ilo bar kaṃool kaṇe ilo gospel kaṇe. Kōmiro maroñ lio ṇe etaltal wōt ak kōmiro maroñ lio etaltal wōt ak iḷak reitok. Ejako. Eṃṃakūt in kwōban lo an juon armej ilọk. Ak itok an Jisōs kwōnaaj lo an itok ilo katok. Eṃṃool laḷ. Amen. Elōkḷọk an bok in Taitōs.